A veces, el mar todavía me llama por mi nombre. No con voz humana, ni con palabras, más bien con un silencio salado que se instala en mi pecho cuando cierro los ojos. Es un susurro antiguo que viaja con el viento, que se desliza por las grietas del tiempo y me encuentra, inevitablemente, aunque haya huido 1000 veces de sus orillas. Regresé al pueblo sin anunciarme. Nadie sabía que volvería, ni siquiera yo lo supe hasta que me vi bajando del autobús con la maleta en la mano y los zapatos cubiertos de polvo. Puerto de Almar era más pequeño de lo que recordaba, pero el aire seguía oliendo igual, a salitre, a algas secas, a ropa tendida al sol. A infancia, quizás. El camino hacia la casa de mi abuela seguía bordeado por los mismos muros de piedra, agrietados y musgosos. Las bugambilias trepaban sin vergüenza por los barrotes oxidados, y las gaviotas cruzaban el cielo con esa elegancia despreocupada que siempre envidié. Mis pasos sonaban huecos sobre los adoquines. No era solo el eco de mis pies lo que me acompañaba, sino algo más profundo, la sensación de estar pisando recuerdos, como si cada baldosa susurrara algo olvidado. No tenía intención de quedarme mucho tiempo. Solo una visita breve, me dije. Un par de días para cerrar un ciclo, para respirar hondo y marcharme otra vez. Pero el primer atardecer desde el porche me robó la voluntad. El cielo se deshacía en tonos malva y coral, y el mar reflejaba cada color con una calma que dolía. Me senté en el banco de madera, el mismo que él había arreglado un verano con clavos torcidos y manos llenas de astillas. Todavía se notaban las marcas. Me quedé allí, inmóvil, sintiendo como el pasado me alcanzaba como una ola lenta pero inevitable. Él. No he dicho su nombre en años. No porque lo haya olvidado, sino porque hay palabras que, cuando se pronuncian, desgarran. Su nombre era una de ellas. Guardado detrás de los dientes, como una espina que ya no duele pero no se disuelve. A veces creo que inventé todo. Que fue una historia que conté tantas veces en mi cabeza que se volvió real. Pero no. Lo sé porque mi piel aún recuerda el roce de sus dedos al rozarme la muñeca, como si fuera un acorde suave tocado en mi cuerpo. Solíamos sentarnos juntos en el muelle, con los pies colgando sobre el agua. Él hablaba poco. Yo hablaba aún menos. Pero había una especie de entendimiento silencioso entre nosotros, como si compartiéramos una lengua secreta hecha de miradas y respiraciones contenidas. Cada vez que el viento cambiaba de dirección, él decía que era el mar tratando de decirnos algo. Y yo le creía. Le creía todo. Una vez me prometió que nunca se iría. Que pase lo que pase, seguiría allí, esperándome, como las mareas. Pero las promesas son frágiles cuando la vida ruge más fuerte que el corazón. Él se fue. O tal vez fui yo. Nunca lo entendí del todo. Solo sé que el día en que la barca dejó el puerto, me quedé con los puños cerrados y los labios mordidos, sin decirle nada. Sin pedirle que se quedara. Como si callar fuera una forma de amar sin condiciones. ¡Qué error tan dulce! Desde entonces, viví muchas vidas. Una en cada ciudad donde traté de empezar de nuevo. Madrid, luego Valparaíso, después un año gris en Berlín. Trabajos, gente, rutinas. Amores que parecían prometer algo y se desvanecían al primer temporal. Pero él, o el eco de él, siempre volvía. En una canción, en una brisa marina, en el olor a madera húmeda después de la lluvia. Ahora estoy aquí, con el pelo recogido como lo hacía mi madre, con arrugas en las comisuras de los ojos que no existían cuando lo miraba por última vez. Me siento como una carta sin dirección, lanzada al viento. Pero también como alguien que, por fin, ha dejado de correr. Esta noche dormiré en la habitación donde los veranos olían a jabón de lavanda y libros con arena entre las páginas. Dejaré las ventanas abiertas, para que el mar entre si quiere. Para que él entre, si quiere. Aunque solo sea en sueños. Aunque ya no esté. Cuando callaron las gaviotas no recuerdo exactamente el día que dejó de venir al muelle. No fue repentino, como una tormenta que arrasa. Fue más bien una retirada lenta, casi imperceptible, como la marea cuando se aleja sin hacer ruido. Un día lo esperé hasta que el sol cayó detrás de las lomas, y no apareció.
Al siguiente también. Y así durante semanas. Hasta que un día dejé de mirar hacia el horizonte, porque dolía más la espera que la ausencia. Las gaviotas, que antes chillaban alborotadas sobre nuestras cabezas, también guardaron silencio. O quizás ampliamente dejé de escucharlas. Cuando uno tiene el alma llena de ruido, los sonidos del mundo exterior se apagan, como si alguien bajara el volumen del universo para que solo se escuche la propia pena. Nadie me explicó por qué se fue. Ni siquiera supe si fue una decisión o una obligación. Solo recuerdo a su madre cerrando las contraventanas una mañana antes de lo habitual. Las cortinas blancas dejaron de bailar con el viento, y en el aire se instaló un olor a despedida que no se iba con el jabón ni con las lágrimas. En el pueblo nadie preguntó, o tal vez lo hicieron y yo fingí no oír. Aprendí a caminar por las calles como si su nombre no pesara sobre mi lengua. Respondía con sonrisas automáticas y desviaba la mirada cuando pasaba por el taller donde él solía reparar redes. Me convertí en una versión más liviana de mí misma, más manejable, más socialmente aceptable. Pero por dentro era una casa vacía, con las ventanas selladas y el reloj detenido. Fue entonces cuando mi padre enfermó. Como si el mundo hubiera decidido arrancarme todo lo que me sostenía. Sus manos, antes firmes y cálidas, se volvieron frágiles y temblorosas. Me pasaba las tardes a su lado, leyéndole en voz baja o simplemente acompañando su respiración. En esos días descubrí que el silencio puede ser una forma de amor tan profunda como un abrazo. Tal vez por eso nunca le hablé de él. Tal vez porque sabía que si pronunciaba su nombre frente a mi padre, algo se rompería para siempre. La casa comenzó a apagarse cuarto por cuarto. Apagamos la radio. Apagamos la risa. Apagamos las ganas de planear futuros. Solo quedó la rutina suave de cuidar, sostener, esperar. Y mientras él se iba deshaciendo como arena entre los dedos, yo me quedaba con cada mirada suya como si fuera la última. Porque, de algún modo, lo era. El día que murió no llovía. Habría sido más fácil si llovía. Pero hacía un sol sereno, casi ofensivo, como si el cielo no supiera lo que pasaba en esta casa de ventanas bajas. Me senté en el porche después del entierro y miré al mar. Por primera vez en semanas, vi a las gaviotas regresar. Revoloteaban en círculos lentos, sin prisa, sin razón aparente. Y una de ellas, blanca y enorme, pasó tan cerca que pude escuchar el batir de sus alas. Cerré los ojos. Sentí que algo en mí también se alejaba, por fin. Después, simplemente me fui. No lo pensé demasiado. Empaqué pocas cosas, una bufanda, un cuaderno, un libro sin terminar, y tomé el tren nocturno hacia el norte. No dejé cartas. No avisé a nadie. Solo me marché, con el nombre de él y el aliento de mi padre como un nudo dentro del pecho. A los 20 años no sabes que los fantasmas viajan contigo, que no importa cuán lejos vayas, si no los enfrentas, se sientan a tu lado en cada banco, en cada ciudad, en cada noche. Durante mucho tiempo me convencí de que todo lo que viví en Puerto de Almar fue una especie de fiebre adolescente. Una ilusión costera que se disolvió al contacto con la vida adulta. Pero había noches, en Madrid, en Santiago, incluso en un hostal perdido en Lisboa, en que despertaba sobresaltada, con el sabor del mar en la boca y las manos temblando, como si acabara de soltar algo muy frágil. Algo que no debía haberse ido. Intenté llenar el vacío con cosas nuevas. Estudios, trabajo, amantes breves y libros interminables. Me convertí en una mujer funcional, eficiente, aparentemente feliz. Pero debajo de la compostura había una pregunta que nunca moría: ¿y si él volvió algún día y yo ya no estaba allí? Quizás por eso regresé ahora. No por nostalgia, ni por deseo, sino por una especie de deuda silenciosa. Quiero enfrentar este paisaje sin él. Quiero volver a caminar hasta el final del muelle y no esperar a nadie. Quiero que las gaviotas griten otra vez, que me rompan el silencio. Y si no lo hacen, al menos sabré que esta vez no soy yo quien calla. La ciudad que no me quiso, Madrid, me recibió con una prisa que no entendí. Todo era demasiado rápido, los semáforos, las voces, los pasos, las decisiones. Apenas llegué,
sentí que el aire era distinto. Más seco, más frío, como si estuviera hecho de palabras no dichas. Me instalé en un piso pequeño, con una ventana que daba a un patio sin cielo. La ciudad me ofrecía oportunidades, sí, pero ninguna de ellas sabía cómo abrazarme. Durante los primeros meses me dejé arrastrar por la inercia. Trabajaba largas horas en una oficina que olía a café recalentado y a aire acondicionado mal calibrado. Aprendí a moverme en metro con la cara neutra de los que no quieren ser vistos. Imitaba gestos, frases, sonrisas. Me convertí en una mujer más entre millones. Invisible y correcta. Intenté hacer lo que se espera de alguien que empieza de nuevo. Salí con gente que hablaba de sí misma como si fueran proyectos. Tuve una relación que duró exactamente lo que dura una temporada de invierno, fría, funcional, predecible. Compartíamos cama, cenas de delivery, y algún silencio bien gestionado. Pero nunca le conté de dónde venía. Nunca mencioné el mar. Él tampoco preguntó. Por las noches, cuando todo se apagaba, el techo de mi habitación se convertía en un espejo. Me veía ahí, con los ojos abiertos, preguntándome cuándo había dejado de ser aquella chica que creía en promesas. El silencio de la ciudad era distinto al del pueblo. Aquí era un silencio duro, con bordes. Uno que no te acompaña, sino que te encierra. A veces soñaba con el muelle. No con él, su rostro ya se desdibujaba en mi memoria, sino con el sonido del agua golpeando suavemente la madera, con el olor del salitre, con la luz dorada del atardecer reflejándose en la piel. Me despertaba con lágrimas tibias y la garganta apretada. Entonces me levantaba, me servía un vaso de agua y volvía a dormir, como si nada. Pasaron los años y me hice experta en aparentar estabilidad. Ascendí en el trabajo. Cambié de piso. Viajé a congresos donde hablábamos en siglas y fingíamos entusiasmo. Algunos domingos iba al cine sola, solo para sentarme en la oscuridad y sentir que no estaba obligada a conversar. Compré plantas que se morían al poco tiempo. Decoré mi casa con objetos que no me decían nada. Aprendí a vivir como si no hubiera dejado nada pendiente. Pero cada tanto, en medio de un semáforo en rojo, una canción en la radio, un olor a pan tostado, todo volvía. Él. Su voz, que apenas recuerdo. Sus manos. El silencio que dejábamos entre nosotros, y que ahora me acompaña como una sombra educada. Un día, sin querer, encontré una vieja foto en el fondo de un libro. Era un retrato que alguien nos hizo en una tarde cualquiera. Él me miraba, y yo miraba al suelo, como si no pudiera sostener su ternura. Me sorprendió la expresión de mi rostro. Había en ella una vulnerabilidad que había perdido. Me quedé mirando la imagen por minutos, como si pudiera escuchar algo a través del papel. Luego la guardé de nuevo, sin saber por qué. La ciudad, a pesar de todo, nunca me quiso. O tal vez fui yo la que nunca se dejó querer por ella. Me movía en sus calles como una extranjera bien vestida. Saludaba sin mirar, trabajaba sin creer, caminaba sin dirección. Y aunque no me faltaba nada, sentía que lo esencial se había quedado atrás, en un banco de madera junto al mar. Una tarde, mientras paseaba por el parque, vi a una mujer tocar el violonchelo. Sus notas eran lentas, graves, como si cada una viniera del fondo de la tierra. Me senté a escuchar. No era una melodía que conociera, pero algo en su ritmo, en su forma de romper el aire, me tocó. Cerré los ojos y por un instante volví a ser aquella niña con los pies colgando del muelle, escuchando el viento. Al abrirlos, supe que algo tenía que cambiar. No fue una decisión racional. No hice listas. No consulté a nadie. Simplemente empecé a guardar cosas en cajas, a borrar correos, a despedirme sin decir adiós. Compré un billete sin fecha de regreso. Me tomó años entender que hay ausencias que no se llenan con lugares nuevos, sino con el valor de regresar al lugar donde se rompió todo. Ahora camino otra vez por calles que conozco de memoria, pero que me reciben como si fuera la primera vez. No sé si él estará. No sé si importa. Tal vez ya no busco respuestas.
Tal vez solo necesito que el mar me mire de nuevo. Que me nombre, aunque sea en silencio. El eco de mi nombre en su voz lo escuché sin querer. No fue una llamada, ni una carta, ni un mensaje trazado con intención. Fue algo más sutil, más íntimo. Una coincidencia que, quizás, llevaba años gestándose en secreto, esperando el momento exacto para deslizarse en mi vida con la fuerza de lo inevitable. Estaba en una pequeña librería del centro, una de esas donde los libros huelen a polvo y madera vieja. No buscaba nada. Solo caminaba entre estantes, como quien recorre pasillos de su propia memoria. Y entonces, desde el altavoz oculto en alguna esquina, sonó una melodía. Era un tema instrumental, simple, de piano. Pero no uno cualquiera. Era esa melodía. La que él solía tocar en el viejo Casio que tenía en su casa, en las tardes donde la luz entraba rota por las persianas y todo parecía flotar. Una pieza suya, nunca escrita, nunca grabada. Un juego de notas que nacía solo para mí, solo para ese instante. Me detuve en seco. Sentí un nudo subir por la garganta, como si el aire se espesara. Cerré los ojos. El tiempo se derrumbó como una ola sobre mi espalda. Estaba allí otra vez, el muelle, la Casa Blanca, el olor a mar mezclado con menta. Y su voz, grave y serena, llamándome por mi nombre. No como lo hacía nadie más. No como un sonido. Como una verdad. Abrí los ojos. Pregunté al vendedor por la música. Me miró sin mayor interés, revisó una lista, y señaló un nombre, Alejandro Cruz. Mi pecho se hundió. No era un nombre común. Era su nombre. Pregunté más. Me dijo que era un músico independiente, que había editado un álbum recientemente, instrumental, de inspiración costera. Me dio un papel con un sitio web, casi sin mirarme. Salí de allí con las piernas temblorosas y la sensación de que algo me esperaba al otro lado del día. Esa noche, en casa, encendí el ordenador. Busqué. Y allí estaba. Una foto borrosa, el perfil apenas detallado. Pero supe que era él. La forma de los hombros, la línea del mentón, la sombra de tristeza en la boca. Había envejecido, como yo. Pero no era eso lo que me golpeó. Fue la descripción del disco. Decía, compuesto entre la niebla y el salitre, para una sola escucha. Para quien nunca dejó de estar. No necesitaba más. Lloré como no lloraba desde la muerte de mi padre. No por tristeza, no por alegría. Por reconocimiento. Porque el mundo, de pronto, había girado una vez más hacia él, hacia nosotros, hacia lo que nunca se cerró. No supe si me buscaba. No supe si esperaba algo. Pero entendí que, de alguna forma, mi nombre seguía vivo en su voz, escondido entre las teclas de ese piano. Los días siguientes fueron confusos. Me debatía entre la euforia y el miedo. No quise escribirle. No quise romper el misterio. Había algo sagrado en esa distancia que aún cantaba. Lo escuché una y otra vez. Caminaba por la ciudad con sus notas en mis auriculares, como si él me acompañara, invisible, tangible. Mis pasos cambiaron de ritmo. Mi rostro, según decían los que me conocían, se había suavizado. No sabían que llevaba el mar en los oídos. Una tarde, en un rincón de la web, encontré el anuncio. Un concierto íntimo. Solo piano. En una ciudad no muy lejos de donde todo empezó. Fechado para el mes siguiente. Casi podía oír el destino susurrándome que dejara de esconderme. Compré la entrada. No lo pensé. No planeé qué decir ni qué pasaría si me reconocía. Solo supe que no podía no ir. Que había heridas que no sanan hasta que uno las mira de frente, aunque sea desde la penumbra de una butaca. Desde entonces, cada día es un hilo que me lleva hasta esa noche. No espero respuestas. Ni siquiera un reencuentro. Quizás solo necesito ver sus manos moverse sobre el piano y saber que, después de todo,
algo de lo nuestro sobrevivió. Que no fui solo yo la que recordó. Que, aunque el tiempo haya pasado, aunque el mar haya cambiado de nombre, hay un eco que sigue vivo, y que aún sabe decir mi nombre como la primera vez. Lo que el viento no se llevó el teatro era pequeño, casi íntimo. Las paredes vestidas de terciopelo oscuro, las luces tenues como velas antiguas. Había llegado temprano, más por necesidad que por puntualidad. Necesitaba respirar antes de que todo comenzara. Elegí una butaca en la quinta fila, centrada, lo suficientemente cerca para ver sus manos, lo bastante lejos para esconderme si lo necesitaba. La gente entraba despacio, en silencio. Parecían llevar el mismo recogimiento que yo. Tal vez todos veníamos buscando algo que no sabíamos nombrar. Tal vez todos teníamos una historia anudada al fondo del pecho, esperando que la música la deshiciera sin hacer preguntas. Y entonces salió. Sin presentaciones. Sin palabras. Solo él y su piano. No era el joven que conocí. Tenía el cuerpo más delgado, los hombros ligeramente vencidos hacia adelante, como quien carga años de partituras invisibles. Pero sus manos. Esas manos eran las mismas. Las que una vez rozaron mi muñeca sin decir nada. Las que tejían melodías en el aire como si tocaran algo sagrado. La primera nota fue una llave. Y la puerta se abrió. No sé cómo explicar lo que pasó. No era un concierto. Era una confesión. Una forma de decir lo que nunca dijimos, lo que enterramos bajo promesas rotas y silencios malentendidos. Cada pieza era un trozo de historia. La infancia. La espera. El dolor. El adiós. Y, de algún modo, también el regreso. No lloré. No me moví. Solo dejé que todo me atravesara. En un momento, durante una pieza lenta, levantó la vista. Sus ojos recorrieron el público y se detuvieron por una fracción de segundo en los míos. No sé si me reconoció. No sé si me buscaba. Pero ese instante bastó. Porque algo en su mirada dijo: aquí estás. Y dentro de mí, una voz, la mía, respondió: sí, sigo aquí. El resto del concierto pasó como en un sueño. Cuando terminó, él se inclinó levemente, recibió un aplauso cálido, casi agradecido, y salió sin más. La gente comenzó a irse con pasos suaves, como si no quisieran romper lo que acababan de vivir. Yo me quedé sentada unos minutos más. Miré el escenario vacío, la banqueta aún tibia, el aire cargado de algo que no quería disiparse. Luego me levanté, salí al aire libre y caminé sin rumbo por calles que no conocía. La noche era fresca, amable. Una luna delgada colgaba del cielo como una sonrisa que aún no se atreve a mostrarse del todo. No fui a buscarlo. No esperé fuera del teatro. No escribí una nota. No porque no quisiera. Sino porque, por primera vez, sentí que no hacía falta. Había vivido mucho tiempo esperando explicaciones, reenlaces, segundas oportunidades. Pero esa noche entendí que el amor verdadero no siempre se queda. A veces solo pasa, toca, transforma y se va. Lo importante no es el final, sino lo que deja detrás. Él me dejó música. Y yo le dejé silencio. Y ambos, quizás, nos dejamos memoria. Ahora camino con otra postura. No más ligera, pero sí más cierta. Ya no huyo de los lugares donde me dolió vivir. Ya no finjo que todo fue una fantasía. Sé lo que viví. Sé lo que perdí. Sé lo que quedó. El viento se llevó muchas cosas. Palabras, promesas, veranos enteros. Pero no pudo llevarse lo esencial. Lo que fuimos. Lo que aún somos en alguna esquina secreta del tiempo. Y eso el viento no se lo llevó.